Este grupo manzanillo y oligárquico, al día siguiente de la batalla del Sol entrega las armas y se desarrolla el de desconcierto en pie de camino. El hombre que gritaba que el primero paso, un camello por el ojo de una pija sin rico por alzar las puertas del cielo. Un hombre que clamó y gritó y respetó el nombre de la justicia para que la justicia te lo respetara. Ese divino hombre llena todo nuestro espíritu porque en él la idea no era lo que en estos oligarcas, simple mariposa de contemplación, sino fuego inundante que se desborda como un río sobre el caño de la vida para que los humildes tengan un puesto en ella y no sea todo de los infiernos que les oprime. En este momento, Bogotá está en llamas y el poder del pueblo liberal, del ejército liberal y de la policía liberal. Continúan ustedes escuchando últimas noticias, órgano oficial de difusión del movimiento revolucionario constituido en Bogotá a todas las plazas estar listas para tomar sus sitios en el momento en que se les imparta la orden. Toda la población de Bogotá, amiga de este movimiento, es decir, la casi totalidad de Bogotá, debe permanecer concentrada en las calles. Excelentísimo señor Mariano Espina Pérez. La Policía Nacional había recibido gases para sus actividades. Vamos a leer el último boletín, ya. Aló. La voz del pueblo, al servicio de la revolución, hablando para los revolucionarios de Colombia, del segundo lugar de las repúblicas que a nadie le interesa localizar, sino al gobierno de Mariano sin Pérez. El Papa Pío XII hizo un llamamiento a los poderosos de la tierra para que establezcan relaciones normales entre los pueblos. Revolucionarios, no desmayéis, están listos, dormir vestidos y con arma entre las piernas. Cadencia y ritmos se aunan en su esbelto cuerpo de sirena. Como una espiga móvil sobre la tierra, como un rayo de luz hecho tibieza. El doctor Laureano Gómez se posesionó en la vida de nuestro libertador, en el que solicitaba cesar el odio entre los colombianos. Como decir que una mujer solo una vez pudo ser rosa.